Witam was, Rostomili, ze Greifenbergu, ze Dolnego Śląska. No ale nie będziemy tutaj łazić ze kamerą. Jak widzicie po tytule, powiem wam o planach na nowy rok. A co tutaj robię w Greifenbergu? Aha, wy to widzicie 9 stycznia, ja wam chyba jeszcze nie złożył życzeń, że wam nie powinszował na ten nowy rok, to już szczęścia w nowym roku. Greifenberg, no i oto jeszcze we starym roku do was kręca, no ale za niedługo już nowy rok i wy to widzicie we nowym roku. No my tu są prywatnie na feryjach, na urlopie. Nie no tutaj, tu mamy taką wypadową bazę. No i tutaj we Greifenbergu ja wam puszcza z tego wszystkiego bildy, co tutaj robimy. Mamy Rathaus, na nim mamy Bolesława Wysokiego. Widzicie, co ten turm jest odbudowany, widocznie w wyniku zniszczeń z roku 1945, choć nie doczytał. Mamy tu jeszcze fajny kościół ze kaplicą Szawgoczów, choć był zawrzyty i no do kruchty szło wleźć. Mamy tu fajnisty stary cmentarz, co idzie podziwiać po prostu te fajne niemieckie graby. Mamy fragment murów obronnych. W tomie filuję na Facebooku i Instagramie, to ja to wciepuję na bieżąco na Instastory, Facestory, na relacje. Wciepuję też takie krótkie filmiki, jako shorty na YouTube. Czasem mi to urwie, bo ponad 3 minuty przekroczyło w jednym. No i na TikToki też to wciepuję. Toż filujcie mnie tam, jako Śląsko Rajza, a na TikToku Śląski Pieron, co by być na bieżąco, co by widzieć coś ich więcej niż ino te główne filmy. A jeśli ktoś nie filuje, no to wam tu godą, no i wciepna wam tu takie łone. No, są my tu od paru dni na Dolnym Śląsku, często tutaj realizujemy w poru lot. Byliśmy też we Grodzie Grodno, czyli we Kęsburgu. Gotycko-renesansowy gród za czasów śląskich piastów powstał. Potem byliśmy we Bad Salzbrunn, Obersalzbrunn, roztomajte miana, dzisiaj Szczawno-Zdrój, no ale to miano dopiero po 45. Solny Zdrój to się też jakoś mianowało. No, te miana po 45, co tutaj nadali na Dolnym Śląsku, niekiedy się nie trzymają kupy do końca. No, Greifenberg, no dzisiaj Gryfów to też je miano po 45, ono nawiązuje do tego pierwotnego miana. Ktoś tu mi napisał kiedyś w komentarzach, a czemu ja tych niemieckich mian użył? No bo te niemieckie miana często tutaj na Dolnym Śląsku były pierwotne. No a na Górnym też czasem, no czasem te słowiańskie miano było pierwotne, czasem germańskie, czasem oba fungowały, a czasem to słowiańskie miano, dzisiaj polskie miano, to i nadane dopiero po 45. No, Góra Gryfów. No, słuchajcie, co my tutaj mamy? Mamy farby górnośląskie, a tak richtig fana Greifenberga to jest nie złoto modro, ino modro złoto, tak jak ukraińsko. A wapień Greifenberga to sobie obejrzyjcie, jak on wygląda. No, mamy tu też na tym starym cmentarzu fajnisty, naprawdę fajnisty, niespotykany dynkmal wojoków z roku 1813. Jakich wojoków? No ruskich wojoków, co bronili tutaj Śląska przed Napoleonem. No Rusy wtedy ze Prusami, ze Prusokami współpracowały. To jeszcze nie ma I światowa wojna. To jeszcze mamy czas, co zusammen wszyscy na Napoleona szli, co by bronić tych ziem. Keby nie obronili tego, no to Francuzy by spoliły to miasto. Obersalzbrunn, wróćmy do tego. No, byliśmy tam, kaj narodził się wielki śląski poeta, co dostał w roku 1912 Nagroda Nobla, Gerhard Hauptmann. Ja. No potem byliśmy też we Żaganiu, no dzisiaj się tak mianuje, choć historycznie to go dają, rozmaite miana były, no po niemiecku Zagan, ale po śląsku to go dali, no nie wiem jak genau po śląsku, bo we Wikipedii mamy takie coś napisane polskie historyczne, no i 3 miana, Żegan i Zegan. Ja, no i co w tym Zeganiu, no mamy
zomek, co jest związany z Doroteą. Dorotą, ona wywodziła się ze Kurlandii, no ale kej Kurlandio zajęły Rusyjo w roku 1795, bo to chyba było we trzecim rozbiorze Rzeczpospolitej, no to książę Kurlandię gledał placu, co by mógł zakwaterować, no i cera dostała zagan wtedy, ja. Co tam też mamy, dwa ringi, dwa klasztory, były klasztory od Francmanów, potem to było jezuitów, potem lutry tam były, potem zaś jezuitów i tak zaś lutry jakoś to dzisiaj to już chyba tam jezuitów nie ma i tam szkoła je. Mamy po augustiański klasztor, też fest fajnisty, dzisiaj Augustianów już tam nie ma. Mamy dzisiaj, to jest szkoła, kiedyś Lazaryt, co Dorotea ufundowała i taki kościółek też tam. Mamy, to jest też plac, mamy były ewangelicki kościół, no dzisiaj no, wieża stała jako widokowy, taki landschaftowy turm, ja. Choć wtedy było to zawrzyte, co my byli. Mamy kościół polsko-katolicki, co kiedyś był staroluterskim kościołem. To je odprawiali liturgię sprzed Unii Pruskiej z roku 1810. Mamy, jest to plac związany z Johannesem Keplerem, to trzeba też tu powiedzieć. No i oni to wykorzystują, tego Johannesa Keplera, jako dobro turystyczne. Roski mogę tu powiedzieć, Karl Ulicka, jak jest upamiętniony w Raciborzu. Racibórz powinien to wykorzystywać jako dobro turystyczne, a ja wam polecam filmy o uliczce. Ostatnio wylosł trzeciotajla filmu o uliczce autorstwa Adriana Szczypińskiego. Trzeciotajla i możecie to obejrzeć na YouTubie. Fez mało personów to obejrzało, no to jest naprawdę dzieło, ponad 1000 personów, a warci się to richtig obejrzeć. To już abonirujcie też kanał Adriana Szczypińskiego, on fest też fajniste, on robi o Śląsku, o raciborskiej ziemi głównie. Ulicka, każdy powinien to obejrzeć, owoc o to proszę. No i będziemy tu jeszcze bez porad dni, będziemy realizować, obejrzymy, bo tak śnieży, jako to będzie. Potem jeszcze do Hirschbergu się będziemy ewakuować, że tak powiem, na nocleg. Tam my już też byli. No i słuchajcie, jeszcze jedno. Wy to 9 widzicie, a 12 grudnia, 12 stycznia o 6 wieczór, wybaczcie, o 6 wieczór, to jest o 18, będzie ze mną tref we stacji biblioteka. Stacja biblioteka Ruda Hebzie, to jest były Bahnhof we Hebziu. Proszę was, przyjdźcie, jeśli macie czas, będzie to w formie wywiadu, no ale nie skorzej, możemy podyskutować. No a teraz do clou, jakie mamy plany. A czemu tutaj nie realizuje na Dolny Śląsk? No słuchajcie, realizuje, no, ale prywatnie, nie robię takich głównych filmów, bo taki główny film powstawał od 4 do 6 godzin. Tutaj się dojeżdża, zależy kaj, na niektóre place 4 godziny, no i poszcelujcie sobie to. 8 godzin w trasie, tu jeszcze 6 godzin kręcenie, ja bych tu musiał nocować, a to się wiąże ze pieniądzami, ktoś by musiał zasponsorować. A jak tutaj jeżdża prywatnie, no to też nie byda dużino kręcił, chce też trochę dychnąć, a to też jest bardziej prośba od mojej baby, bo to no, musicie to zrozumieć. Nie ino filmami żyję, a i tak moc robię tego. No nawet kiedyś tu przyjechał tak na Dolny Śląsk, Baśpil, Breslau i tak dalej, co 2 godziny idzie zajechać, no to jest trasa, to są pieniądze, to jest paliwo. Ja, słuchajcie, dobre, to ja was proszę na ten tref 12, mam nadzieję, co będzie nasz fest. Wybaczcie, co tak trochę go do mnie fajnie, no ale zima jest, no aż tak nie, ale do mnie to jest zima
poniżej nule, no i deszcz śnieży. I mam kamera pod takimi tu arkadami. No i jakie mamy plany na ten rok 2026? Czekajcie, ino sięgna do kapsy po drugi mobilniok. Miało się trochę tu czynsa, bo jak stoja, to naprawdę marzna, choć mam spodnioki. Rzadko kiedy nakładą, no ale zakładą, no ale mam. No i jakie plany mamy na ten rok 2026? Czekajcie, muszę to wyszlupać. Ja mam. No to potem będzie jeszcze Q&A za tydzień, pytania i odpowiedzenia. Potem będzie jeszcze taki, jak go dają, story time. Nie będę wam go dołoczył. Potem chcę więcej robić takich filmów o Królewskiej Hucie. Czyli o Królewskiej Hucie, no głównie o Królewskiej Hucie. No. O dzisiejszym mieście Chorzów, no ale głównie będę się na tej talii skupiał. I chcę wam opowiedzieć o kościele świętego Antoniczka, o Żydach we Królewskiej Hucie, o Wanielikach we Królewskiej Hucie. Potem chcę jechać do gminy Chybie, no kaj to jest na Cieszyńskiej ziemi. Czemu? No bo to jest z drugiej strony Goczałkowskiego jeziora, co wam, że wtedy nie pokazał, wyboczcie, ino tak tych rybnik, co je przy Goczałkowskim jeziorze. Potem chcę wam pokazać, taką, opowiedzieć historię z moim fanem, jak gorał Gliwicki teatr, bo my tak wstępnie się ugadali, on takie coś zaproponował, taki ekstra tajlik. Mam nadzieję, że jeszcze będzie taki jakiś ekstra tajlik na 10 tauzenów, bo za niedługo, później tutaj 10 tauzenów, kiedy, nie wiem, bo no, na jorm, za pora miesięcy, wbijajcie te. Tam trochę brakuje, chyba ze 400 jeszcze brakuje. Toż abonirujcie kanał Knefel, subskrybuj, bo co piątek o 6 wieczór nowe tajliki. Potem będziemy jeszcze, mam nadzieję, gadać o Bahnhofie we Królewskiej Hucie, co już go nie ma, tak richtig. Potem o najstarszym robotniczym Zidlungu na Górnym Śląsku. To może być trochę poprzestawiane, ta kolejność może być poprzestawiana. Ja? Potem będzie o Królewskiej Hucie jako uzdrowisku, jako kurorcie. Hawiżow to pod czeskim reskierunkiem, że wam przyobiecał, co raz do roku na ten czeski reskierunek, na Śląsk pod czeskim reskierunkiem będę jeździł. Georgenberg to jest dzisiaj miasteczko śląskie, toż Tarnogórski Krys ruszymy. Kiedyś byliśmy we kaletach, no ale okrom tych kaletów nic my nie ruszyli. Pozdrawiam Rajmunda, co my kręcili. Mam nadzieję, co przy przyczestości tych tajlików się tam trafimy. Krówski Młyn, Tworuk, Zbrosławice, Najdek z Markusem. Markus, wstępnie ugodomy termin z Markusem, już żeście widzieli film o Radzionkowie niedawno i jeszcze na Strożku było z nim. Potem mamy Wielgie Strzelce, to mamy Strzelecki Krys, ja, grał Strelic, ja. To też i osobno miasto, i gmina, i no tu tak Izbicko, Ujazd, Kolonowskie, Zawadzkie, Jemielnica, gmina Leśnica, no to i osobny tajlik o Anabergu. Mam nadzieję, tak, co to się ziści i dogodomy się ze Ramem Pejtrem, Kubikiem i złonaczymy to wszystko. Potem mamy Raciborski Krys, Raciborsko-Kuźnia, to też Rudy, ja, Nędza, Rudnik, Wielkie Pietrowice, Krzanowice, Krzyżanowice. No i tyle, mono jeszcze coś ich będzie więcej, no ale to jest takie minimum na ten rok. Trochę chcę dychnąć po tym Bytomiu, po tym Raciborzu, po tych wielkich seryjach, to co było i skupić się na tej Królewskiej Hucie i tak jak Szegłon to pokazał, co będzie. No, jeśli jeszcze będzie ten kanał fungował jeszcze za rok, no nie ma co planować, no to chcę już złonaczyć coś ich takiego festrogego, no ale nie będę wam godał, roztomajcie to
może być. Takie plany są, mam nadzieję, co będziecie i będziemy zusammen majstrować ten kanał, a my widzimy się za tydzień w pytaniach i odpowiedzeniach. Chowcie się. Persk.